Ayodhya rongsopi along kedo Rishi Singh pu ariso India det pen kethenei lun kelun kachepate Indian Idol Season 13 along kechengsi anong-e kachepalong pon. Lapen ingdeng hini kachepaledun lake Debosmita Roy henlo. Lasonsi kachepahaidun abangphu Rishi Singh tangka lakh 25 lapen car sitame chepalong ponlo. Labangso lun kelun kachepate pon along angdung kiti ajaimek lake kedamtang Jangmi achiklo niphai kethom Bhomkuru arnisi TV along paklang ponlo. Labangso kapeklang pon alongsi kehai lapen adun angdeng kachepaledun atum aphan sitame pachini ponlo. Ingdeng 13 Indian Idol kelun kachepate angdung kiti ajaimek along an kachepaledun abangphu abangphi amen ke lapu henlo. Bidipta Chakraborty, Sonakshi Kar, Chirag Kotwal, Shivam Singh, Rishi Singh lapen Debosmita Roy henlo. Lapen labangso kachepate along krungbang atum amen lake Neha Kakkar, Himesh Reshammiya lapen Vishal Badlani henlo. Lasonsi kechengsi anong-e kachepalong pon lake Uttar Pradesh alongri along Ayodhya arongsopi along kedo Rishi Singh henlo. Adunthu anong-e mate ingdeng hini an kachepaledun abangphi amen lake West Bengal alongri along Kolkata arongsopi along kedo Debosmita Roy henlo. Lapen ingdeng kethom anong-e kachepalong pon lake Jammu and Kashmir alongri along kedo Chirag Kotwal pu henlo. Ingdeng 13 Indian Idol kachepate along kechengsi anong-e kachepalong pon abang tangka lakh 25 lapen car ihum hem chepon longlo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.